Esta semana en Parroquias de Galicia lles invitamos a que coñezan connosco Arcade, unha bela aldea da provincia de Pontevedra famoso polas súas ostras. Estaremos nos lugares máis emblemáticos deste fermoso rincón de Galicia. Lles invitaremos, ademais, a que se perdan grazas á súa beleza na inmensidade do mar e na infinidade das montañas. Por suposto, estaremos co párroco encargado desta zona, don Uxío Rodríguez, sacerdote ameno, divertido e cercano, que leva máis dunha década nesta parroquia. Con el visitaremos as súas igrexas e capelas e coñeceremos ademais a varios fregueses e a uns nenos moi divertidos. Despois de pasear pola aldea de Arcade cun tempo máis nubrado, chegaremos ata Carballiño en Ourense, terra de polbo e lugar de gran beleza. Alí estaremos con don Xosé Benito, o párroco dende fai case 20 anos desta parroquia. Ademais, lles invitaremos a que percorran a Catedral da Vera Cruz, un impresionante templo eclesiástico que lles deixará boquiabiertos pola súa beleza. Por suposto, como sempre, nos acompañarán varios fregueses desta parroquia como María ou Xoán Ramón. As Rías Baixas situáronse nos últimos anos como un referente no turismo de calidade, logrando ser un dos 10 destinos máis visitados de España grazas á atractiva e variada oferta vacacional que conforma a súa xeografía. Deixando á marxe a área urbana de Pontevedra, as paisaxes naturais impónense ofrecendo fortes contrastes en distancias curtas de gran atractivo para o viaxante. Precisamente isto é o que ofrece o municipio pontevedrés de Soutomayor, unha gran variedade de riqueza natural. Encóntrase situado na marxe esquerda da desembocadura do río Verdugo, ao fondo da enseada de San Simón, na ría de Vigo, a que está máis ao sur de todas as rías galegas. Soutomayor ocupa ademais un lugar estratéxico entre as cidades de Pontevedra e Vigo. Precisamente a este municipio pertenece Arcade, un pequeno e fermoso pobo galego coñecido por ser un dos lugares onde se comen as mellores ostras de todo o noso país. A festa da ostra en Arcade exalta no primeiro fin de semana de abril a mellor e máis prezada ostra de toda Galicia. Precisamente por ser un pobo mariñeiro por excelencia, o centro de Arcade rinde un pequeno homenaxe ás mariscadoras co monumento do mesmo nome, obra do artista Carlos Rodríguez. Arcade, lugar de xentes amables e rico en natureza, ofrece aos visitantes unha paisaxe e unhas vistas que enamoran, ideais para o relax, vistas que invitan a soñar e a perderse na inmensidade do mar. Precisamente neste pequeno pobo mariñeiro atopamos ao sacerdote que hoxe queremos que coñezan, don Uxío Rodríguez, párroco encargado das igrexas de Arcade e Santa María de Insua. Hola, soy don Uxío, el párroco de Santiago de Arcadi, Santa Mariña da Insua, aquí concellos de Soutomayor y Ponte Caldelas. Agradecer la visita de Televisión Popular a nuestras parroquias y durante estos minutos pues vamos a procurar daros a conocer un poquito de las actividades y de la labor que la Iglesia Católica desarrolla en estos lugares. Don Uxío chegou a esta parroquia fai 12 anos. A boa vontade e o cariño dos veciños o fixeron sentir como en casa dende o primeiro momento. A primeira das nosas paradas de hoxe lévanos ata a capela de Santa Teresa situada en Insua. Deste templo non se coñece a data exacta da súa construcción, aínda que se sabe que foi ao redor do ano 1700. No es muy habitual ver templos dedicados a Santa Teresa, salvo en grandes ciudades, Ávila, Salamanca y demás, y sorprende verlo aquí con un himno propio, le cantan Oh Seráfica Doctora, y se empatiza mucho con ella, por eso la sabiduría de Santa Teresa es como un gran revulsivo para que los del barrio también se animen en lo académico y demás, ¿no? O día 15 do pasado mes celebrouse a festa en honor a Santa Teresa. Por iso esta capela encóntrase neste momento completamente decorada e chea de imaxes. Tenemos aquí todas estas imágenes, unas son de la capilla y otras están de visita, porque tuvimos la fiesta de Santa Teresa el día 15. Y aquí tenemos a Santa Mariña, nuestra patrona, la patrona de Insua, que es una mártir gallega de Aguas Santas, allá en la provincia de Orense, y que naciendo de padres paganos fue repudiada por su madre, porque en el parto estaba ausente el padre, entonces la repudió y la crió una cristiana. Y esa cristiana la educó en su fe, y por eso Santa Mariña, una vez que su padre quiso recuperarla y tal, no renunció a su fe y por eso fue martirizada. A figura da Nosa Señora do Libramiento ten un papel relevante tamén neste lugar. Eran moitas as mulleres embarazadas que se cobizaban nela. De hecho, la celebración del Libramiento siempre la tenemos como una celebración en defensa de la vida y demás, porque en teoría, pues, en la actualidad se está machacando tanto con el aborto y todas estas cosas, pues aprovechamos la celebración del Libramiento para dar un realce en defensa de la vida. Don Uxío, natural de Sela en Argo, tiña en mente ser enxeñeiro, aínda que un cambio radical desos que ocorren de vez en cando na vida e nos cambian para sempre, o levou ao que agora é o seu camiño, o sacerdocio. Don Uxío non descubriu a súa vocación por casualidade, nin de un día para outro. Ciertamente que ha sido una lucha como la del profeta Jeremías, ¿no? Mi párroco, soy natural de Sela en Arbo, me propuso cantidad de veces, como a otros chavales de mi generación, el ir al seminario. Yo siempre lo rechacé. De hecho, me marché a estudiar en Gijón, después al instituto, después a ingeniería. Pero unas cosas y otras te siguen invitando, vas participando en cursos de retiro, vas participando en convivencias con otros chavales de tu generación y demás, y vas tomando decisiones, aunque vas alejándote, porque eliges una carrera técnica como en ingeniería, que no tiene nada que ver con el sacerdocio, o sí, no lo sé. Y después decido, pues no, parece que lo de ingeniería no va a ser lo mismo, hago una tregua y me voy al seminario. Y efectivamente, después me integré en el seminario y después de 6 años de formación académica y pastoral, pasé a integrarme a la parroquia de San Pedro de Filgueira y Rebordechán y Angudes. Cando ingresou no Seminario Maior de San Xosé de Vigo, o tivo tan claro que el mesmo afirma que non tivo ningunha dúbida de que o camiño do sacerdocio era o correcto. Yo cuando tomé la decisión de ya ir al seminario, la tomé con bastante claridad. Es decir, yo sé lo que es la vida laboral, sé lo que es la vida académica en la universidad, sé lo que es la vida de pareja, sé lo que es la vida de convivir con otras personas. Entonces, dudas a nivel vocacional, pues las clásicas, lo estaré haciendo bien, me estaré pasando, me estaré quedando corto, estoy verdaderamente unido a la iglesia o estoy yo haciendo lo que me da la gana. Todas estas cosas son importantes, pero claro, después tu director espiritual, los sacerdotes amigos, los delegados, etcétera, todas las personas pues de alguna forma te van reorientando, te van guiando, te van confirmando, te van corrigiendo. Os tempos do seminario recorda con especial cariño, aínda que, como el mesmo recoñece, tamén foron tempos difíciles. En el seminario es una dinámica distinta, donde tienes unos formadores que te van orientando, que te van guiando, que quieren saber un poquito de ti para ir valorando tu camino vocacional y para no decir, bueno, pues este ente lo vamos a mandar a una parroquia siendo un extraño para nosotros. No, hay que conocerse. De ahí que la época del seminario es bonita, tiene su dureza, pero qué carrera, qué profesión, qué trabajo no tiene su dureza, su renuncia o su esfuerzo, verdad? Don Uxío, ademais das labores parroquiais, colabora co encargado de vocacións sacerdotais desta zona e por iso quere aproveitar este momento para mandar unha mensaxe moi especial a todos aqueles xóvenes que teñen en mente ou creen que o seu camiño a seguir na vida é o sacerdocio. Animarlos a que no se obsesionen con el tema. Yo ya digo, la fórmula que usé fue, ciertamente, me parece que hay algo. Incluso las personas que entienden, sacerdotes y catequistas que me conocían, pues me estaban animando. Pero, en definitiva, hay que hacer un discernimiento. Ese discernimiento no significa un rechazo, al contrario, significa asumir una realidad, pero dándole márgenes. Y entonces, si te obsesionas con voy a ser cura, a lo mejor vas a ser un petardo. ¿Eh? Y si te obsesionas en decir yo no quiero ser cura, yo no ser cura, llegará un momento que a lo largo de la vida se te vuelva todo en tu contra y todo lo que hayas hecho, pues esa vocación, esa llamada está ahí y te va a condicionar más tarde o más temprano. A igrexa parroquial de Santa Mariña é a nosa seguinte parada. Este templo barroco conta cunha nave rectangular e unha cabeceira cuadrangular máis alta e máis estreita que a nave. Destaca a súa fachada occidental, aberta ao atrio que se eleva sobre o val do río Verdugo. Os muros exteriores da nave teñen catro contrafortes por lado, soporte dos arcos de medio punto interior nos que se apoia a bóveda de cañón coa que se cobre a nave. La devoción a Santa Mariña aquí tiene mucha profundidad, está muy arraigada. De hecho, el día de su fiesta vienen las imágenes de los distintos barrios y se hace una gran manifestación con todas las imágenes. De hecho, salen en torno a 32 imágenes. A nosa última parada lévanos ata a igrexa de Santiago de Arcade, unha construción románica dos últimos anos do século XII. Santiago, como o seu propio nome indica, é o patrón deste templo. A igrexa, que conta cunha única nave, foi reformada ao ancho para darlle máis capacidade. Tiene un presbiterio con un sistema asambleario donde la gente está como muy cerquita de la celebración y donde la participación se hace de otra manera, no es esa línea alargada. Nuestras devociones principales son nuestro patrón, Santiago, la Virgen de los Dolores, una fiesta tradicional en Arcade como es la fiesta del Rosario, y después otras devociones que fueron sumándose con el tiempo, la Inmaculada, Perpetuo Socorro y demás. Así, más a lo grande, se celebra la Semana Santa con mucha devoción y participa mucha gente incluso en las procesiones, y la devoción también a la Virgen del Carmen. Somos una parroquia que está ligada al mar, pero también una parroquia que, en definitiva, reza, ora, y la procesión, por ejemplo, de la Virgen del Carmen, pues es al barrio que está ahí en la base de la Peneda. Neste templo, ademais, xogan un papel fundamental os monaguillos. Neste caso, un gran número de rapaces colaboran de maneira asidua nas labores parroquiais e axudando cada domingo na Santa Misa. Vamos entrar, nos revestimos, preparamos la lectura, quien quiere leer, lee, quien no, pues no lee. Entramos, hacemos genuflexión, subimos, nos sentamos cada uno en un sitio y después para leer ellos cogemos un maco que tenemos ahí metido, llevamos el cáliz al altar, llevamos las vinajeras, se sirve el agua en la copa, la recogemos y después ya se recoge todo. Uno de nosotros hace bandeja, otro campana, recogemos todos y después el último, que es quien coincida, coge el cáliz, lo lleva a su sitio y nos volvemos a colocar donde estábamos. Dende que don Uxío chegou a Arcade pasouse máis dunha década. Nestes anos este sacerdote soubo gañarse o cariño e o respeto de todos os veciños, tanto que eles están felices con el e viceversa. Un claro exemplo son Óscar e María Isabel, feliz matrimonio e orgullosos pais que están encantados ademais con don Uxío. Hombre, yo a nivel personal estoy muy contento porque hice la confirmación tardía, pero muy bien, me ayudó bastante y no sé, me parece una persona muy, no sé, me gusta el discurso que da, es muy inteligente, a mí me parece una persona muy agradable. Pues esta ha sido la visita a Santa Mariña da Insua y Santiago de Arcade. Breve, intensa, supongo, y agradable. Por lo tanto, si queréis pasaros a celebrar misa con nosotros, ya sabéis, los domingos en Insua en Arcade, con todos vosotros. Un abrazo y hasta otra. O noso seguinte destino lévanos cun tempo máis revolto e nubrado ata o municipio ourensá do Carballiño. As terras do Carballiño aséntanse sobre unha superficie granítica predominante nos chans de toda a comarca. Carballiño é unha das poboacións principais da provincia de Ourense. Unha curiosidade, o seu nome significa en castelán carballo pequeno. O carballo foi dende as tradicións celtas unha árbore de signo positivo ao que se lle considera como remedio para distintas enfermidades. Carballiño destaca pola súa inmellorable gastronomía, riqueza pesqueira, variada agricultura, boa gandaría, riqueza en bosques e, sobre todo, gran riqueza de mananciais termais e de augas mineiro-medicinais. No que respecta ao apartado artístico e monumental, Carballiño tampouco se queda atrás. A Catedral da Veracruz é un dos referentes deste municipio. O proxecto do Templo da Veracruz foi encargado no ano 1942 por Evaristo Bahamonde, párroco da vila, e unha comisión de veciños que consideraban insuficiente o templo parroquial e tentaban construír un novo. O templo eclesiástico de Veracruz é obra do arquitecto Antonio Palacios e construíuse entre os anos 1943 e 1952. O primeiro que chama a atención neste templo é o material empregado. Trátase de granito sen puir, cun tratamento rugoso das superficies que seguramente tenta enlazar coa arquitectura tradicional e incrementar o poder expresivo da pedra. Estéticamente, a igrexa de Veracruz de Carballiño emprega linguaxes formais propios do prerrománico, románico e gótico e mesmo da arquitectura militar medieval, pero todo iso reinterpretado con liberdade e orixinalidade. A Catedral de Veracruz posúe unha altísima torre de máis de 50 metros de altura dende a que se pode divisar todo o municipio. Precisamente neste templo queremos que coñezan a don Xosé Benito, o párroco encargado desta zona, home ameno, entregado e cunha gran vocación ao seu traballo, leva 20 anos como sacerdote desta parroquia, un traballo que desempeña con gran orgullo. Bueno, pois benvidos a esta parroquia do Carballiño, a este lugar tan bonito que temos aquí, donde disfrutamos do paisaxe, donde disfrutamos nas familias, das festas, donde ao redor deste templo da Veracruz, aquí ao lado do que foi o verdadeiro párroco que construiu este monumento da Veracruz, benvidos a estar aquí e a apreciar, como vos digo, non só o templo de Veracruz, sino tamén as persoas que están traballando e colaborando para que vivamos estas verdades, estas realidades que Jesucristo nos deixou a todos, para sermos todos un pouco máis felices e facer cada vez un mundo máis mellor. Moitas gracias. Don Xosé Benito está feliz nesta parroquia, voltando a vista atrás, recorda perfectamente, a pesar de que xa pasaron algúns anos, como xurdiu na súa vida a vocación. Pois un buen día le dije a mi tío sacerdote: a mí me gustaría ser sacerdote. ¿Por qué? Porque ustedes Trabajan en la iglesia y a mí me gusta ser monaguillo y si algún día pudiera ser sacerdote. Y me dijo, pues nada, te vas al seminario, si tus padres te dejan. Mis padres me dijeron que sí, y allá me fui al seminario, ¿no? Unhas xornadas de retiro espiritual foron o colofón final a unha decisión que xa rondaba na súa cabeza dende que era un rapaz. Pero la verdadera vocación no fue cuando ahora decidí ir al seminario, ¿no? Sino que fue cuando tenía unos 23 años, 22 años, que lo pensé más seriamente, recogiéndome durante un mes, haciendo ejercicios espirituales sin contacto con el mundo. Durante un mes me encerré en el seminario con otros sacerdotes y allí durante ese mes decidí, con la oración, con mi reflexión, decir que sí a ser sacerdote. Don Xosé Benito recomenda aos xóvenes que non teñan présa, que se acheguen a Deus e que vivan a fe. A un chico joven diríalle que, mira, o importante é conocer a Jesucristo e enamorarse del e ter contacto con el, non? A través da oración, a través de algunha persona que o axude a descubrir a vida de Jesucristo. Si este xoven empeza a ter relación con Jesucristo a través da oración e con un grupo de xóvenes que vivan este mismo compromiso, ese xoven encontrará rapidamente a súa vocación para o que sea, pa sacerdote, pa misionero, pa pai ou nai de familia, pero encontrará rapidamente a vocación. O primeiro destino que tivo como párroco chegou moito antes do que el mesmo podía imaxinar, tanto que nin sequera había terminado os anos do seminario. Porque se marchaba un sacerdote para Chile, de misionero, y hacía falta un sacerdote en una parroquia de Orense, de Las Caldas, el Puente. Entonces el párroco vino al seminario a ver si podía ir algún sacerdote ya para su parroquia. Y el párroco dijo, yo necesitaría un sacerdote que le gustase mucho la catequesis y los niños, y entonces me señalaron a mí. Y un año antes de terminar los estudios, los otros continuaron un año más en el seminario, yo ya me vine para una parroquia de Las Caldas. Allí estuve 8 años con un sacerdote muy bueno y que recuerdo mucho de él. Despois de pasar por varias parroquias, don Xosé Benito chegou ao Carballiño. Aínda que nun primeiro momento tivo medo porque era unha parroquia grande, agora recoñece estar encantado. Aquí un sacerdote se jubilou, me dice, bueno, gustaría ir para o Carballiño? E dice eu para o Carballiño eu solo, é unha parroquia moi grande. Sí, pero tes alí outro sacerdote, si queres, que te acompañe, e outro máis no asilo. Dixe, bueno, se están dispostos a traballar así en equipo, pois eu acepto. Pero déixemo pensar uns días, non? Porque isto hai que pensalo con... E, bueno, ao final de unha semana, pois dixenlle que sí. Cando chegou tiña claro que había dos obxectivos que tiña que cumplir. Entonces aquí, o primeiro que nos propuxemos, había aquí dous problemas a resolver. Primeiro, algunha xente que non estaba bueno, que a súa fe pois languidecía. Outro problema que aquí facía falta un cemiterio parroquial porque era moi grande, ampliouse tamén. E a continuación, bueno, pois o que hai que facer en todas as parroquias, non? Isto que acabaste de escoitar aquí, darlle importancia ao que é a palabra de Deus. Entonces a catequesis había que reformala tamén moito, tivemos distintas opcións na catequesis cos nenos e sobre todo coa xuventude, con reunións frecuentes que tiñamos entonces. E logo, pois, o que é o tema do culto nas iglesias, había unhas asociacións que sigue habendo, pois seguilas cultivando. E logo, pois, o tema de Cáritas, non? Aquí hai un grupo de homes e tamén mulleres que están traballando coa xente que vive na pobreza, non? Xosé e Xoán Ramón son presidente e vicepresidente de Cáritas nesta parroquia respectivamente. Ambos levan anos colaborando con esta institución e aseguran estar felices e realizados. Xoán Ramón, exgarda civil, recoñece que entre a profesión que tiña antes e a labor que desempeña en Cáritas existe moita relación. Es un servicio, este es un servicio humanitario y el que tenía pues también. Porque estás para ayudar a la persona más desvalida, porque el rico no pide ayuda porque no la necesita. Y en la Guardia Civil pues pasa igual. Pues sí, se siente uno muy, muy realizado al poder ayudar a personas que se encuentran en una situación. Sobre todo cuando aquí tuvimos una experiencia hace muchos años que también hemos necesitado de otros sitios, ¿no? Como en todas as parroquias, a catequese xoga tamén un papel fundamental. María, unha das freguesas, leva dende que chegou xa fai máis de 15 anos ao Carballiño colaborando con esta parroquia. Ao igual que todos os fregreses, ela tamén está encantada con don Xosé Benito. Es una persona muy cercana, disponible y con muchas ganas de hacer muchas cosas, ¿no? Y bueno, pues de llevar la fe a la familia, a la gente, a los enfermos, él lo dice siempre, la visita a los enfermos, a la gente que necesita. O sea que, bueno, yo creo que es una parroquia que tiene mucha actividad. San Cibrao é o patrón deste belo templo e cada 17 de setembro celebran na parroquia unha festa en honor a este santo que morreu pola súa fe. O párroco daquela época, don Luciano Evaristo Bahamonte, foi o impulsor deste edificio que se converteu co paso dos anos en todo un referente deste belo municipio. O nome do templo ten tamén o seu sentido. Entonces o párroco que estaba aquí entonces, don Luciano Evaristo Bahamonde, que está enterrado precisamente aquí neste templo da Veracruz, pois decidiron construir este templo da Veracruz, non? Chámase da Veracruz porque temos aquí dúas reliquias que nos trouxeron de Xerusalén un franciscano destas terras e as temos aquí guardadas, por eso se lle puxo o templo da Veracruz, a cruz, as reliquias que trouxo este padre franciscano, non? O entorno bucólico, a fermosa paisaxe, a beleza do templo e a cercanía do cura fan deste un lugar de referencia para moitos noivos e noivas que deciden casarse aquí. Pois sí, normalmente pois as de Carballiño celébranse por aquí, pero non só de Carballiño, da parroquia en sí, senón que de todos estos parroquias limítrofes, dado a estrutura do templo, dado a belleza que ten, pois moitos noivos e noivas pois piden a ver si é posible que se poida ter aquí o sacramento do matrimonio. Este ano pois levamos celebrado 35 bodas. Xoán Manuel Pérez é un dos fregueses desta parroquia, colabora de maneira asidua nas labores parroquiais dende sempre. De niño, con 3 años, cuando en aquella época la misa era de espaldas a los fieles y había que cambiar el misal, el evangelio, la epístola, y yo como niño con 3 añitos aún no podía y me lo cambiaba el sacerdote, y ahí continué, y bueno, a los 13 años entré en el seminario, el 1 de octubre del año 1961. Fui el tesorero de Cáritas, ahora te digo y fui el encargado de la catequesis, lo de los matrimonios, todo lo que haga falta. Aquí tienen a Juan, que yo soy Juan. A beleza deste templo queda patente en cada paso, en cada imaxe, en cada pedra e, sobre todo, na cara dos fregreses e o párroco que se sinten orgullosos da parroquia a que consideran ademais a súa casa. Bueno, pois moitas gracias por estaredes aquí a dar a conocer esta parroquia do Carballiño que ten a súa riqueza material e espiritual. Aquí temos unha iglesia da Veracruz que é un monumento emblemático que temos aquí no Carballiño. Aparte, si paseades por aí, veredes tamén pois un parque pois rico en árboles, en donde se celebran as festas, e non deixedes de probar o pulpo do Carballiño porque prepárano moi ben, e aquí naceu precisamente o que se elaborase tanto pulpo. Aquí que están invitados todas as personas que queiran vir por aquí. A iglesia está aberta día pro día para as personas que queiran visitar isto e incluso participar aquí. nesta fe que vivimos a parroquia do Carballiño. Moitas gracias a vós por estaredes aquí e por dar a conocer a través de Televisión Popular a riqueza que temos hoxe aquí, tanto espiritual como material. Moitas gracias.